Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel, et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit en sa saison, et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes, et la voie des pécheurs mène à la ruine. Pourquoi ce tumulte parmi les nations, et ces vaines pensées parmi les peuples? Pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils, et les princes se liguent-ils avec eux contre l'Éternel et contre son oint? Brisons leurs liens, délivrons-nous de leurs chaînes. Celui qui siège dans les cieux rit, le Seigneur se moque d'eux, puis il leur parle dans sa colère, il les épouvante dans sa fureur. C'est moi qui ai oint mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi, et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Tu les briseras avec une verge de fer, tu les briseras comme le vase d'un potier. Et maintenant, roi, conduisez-vous avec sagesse. Juges de la terre, recevez instruction. Servez l'Éternel avec crainte, et réjouissez-vous avec tremblement. Baisez le Fils de peur qu'il ne s'irrite, et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère est prompte à s'enflammer. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Psaume de David, lorsqu'il s'enfuyait devant Absalom, son fils. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude se lève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors. Je me réveille, car l'Éternel me soutient. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel. Sauve-moi, mon Dieu. Car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel. Que ta bénédiction soit sur ton peuple, ô chef des chantres. Avec instruments à cordes. Psaume de David. Éternel, ne me reprends pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel. Car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel. Car mes os sont tremblants, mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusqu'à quand? Reviens, Éternel. Délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta miséricorde. Car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes. Mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai l'œil trouble par le chagrin. Il a vieilli à cause de tous mes ennemis. Éloignez-vous de moi, vous tous, ouvriers d'iniquité. Car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce ma supplication. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront confus et saisis d'épouvante. Ils reculeront, soudain couverts de honte, au chef des chantres. Ne détruis pas. Psaume de David. Éternel, écoute mes paroles, sois attentif à mes gémissements. Sois attentif au son de mes cris, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière, Éternel. Le matin tu entends ma voix. Le matin je me tourne vers toi et je regarde, car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu hais tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel a en horreur l'homme de sang et de perfidie. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison, je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Rends droite ta voie devant moi, car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice, leur gosier est un sépulcre ouvert. Ils ont sur la langue des paroles flatteuses, frappe-les comme des coupables, ô Dieu. Que leurs desseins amènent leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre, car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront, ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom, car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Éternel,
Ne me punis pas dans ta colère et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants, mon âme est toute troublée, et toi, Éternel. Jusqu'à quand? Reviens, Éternel. Délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta miséricorde, car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes. Mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai l'œil trouble par le chagrin. Il a vieilli à cause de tous mes ennemis. Éloignez-vous de moi, vous tous, ouvriers d'iniquité. Car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce ma supplication. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront confus et saisis d'épouvante. Ils reculeront, soudain couverts de honte. Psaume de David, qu'il chanta à l'Éternel au sujet de Cush, l'Éthiopien. Éternel mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous ceux qui me poursuivent et délivre-moi afin qu'ils ne me déchirent pas, comme un lion qui déchire et emporte sans que personne délivre. Éternel mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Lève-toi, Éternel, dans ta colère. Lève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me secourir. Ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. L'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, Éternel, selon mon droit et selon mon innocence. Que la malice des méchants prenne fin et affermis le juste. Toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste, mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, Dieu s'irrite en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits mortels, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité, et il enfante le mensonge. Il a creusé une fosse, et il l'a approfondie. Il est tombé dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice. Je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut, au chef des chantres. Sur la Gittith, psaume de David, Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme, pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme, pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Au chef des chantres, sur la mort du Fils. Psaume de David. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils tombent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis. Des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti, mais l'Éternel règne à jamais. Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec équité. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang et se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, ô Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite.
Leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se fait connaître. Il rend la justice. Il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Les méchants se tournent vers le séjour des morts. Toutes les nations qui oublient Dieu, car le malheureux n'est point oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des machinations qu'il a conçues, car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne punit pas. Il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ses voies prospèrent toujours. Des jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne chancellerai pas. Il ne m'arrivera jamais de malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la mischief et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. Ses yeux épiaient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se baisse, il se cache, et les malheureux tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, ô Éternel Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la mischief et la vexation. Pour prendre en main la cause du malheureux, c'est à toi que s'abandonne le misérable. C'est toi qui viens en aide à l'orphelin, brise le bras du méchant, punis ses iniquités et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille, pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme de la terre n'use plus de violence. Newshat. Seigneur Jésus, nous venons devant toi en ce moment, le cœur ouvert et l'esprit assoiffé de ta présence. Nous posons tout ce qui nous encombre, nos soucis, nos peurs et nos distractions, à tes pieds. Nous désirons te fixer, toi et toi seul. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui? Et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Nous t'adorons, Dieu de gloire. Tu es notre Créateur, notre Roi et notre Père. Ton amour est immense, ta puissance est infinie et ta fidélité s'étend d'âge en âge. Merci pour le souffle de vie, pour la grâce d'un nouveau jour, pour le don inestimable de ton Fils Jésus-Christ, Père. Alors que nous nous approchons de toi, nous reconnaissons que nous ne sommes pas dignes par nous-mêmes. Nous avons péché dans nos pensées, nos paroles et nos actions. Nous nous sommes parfois éloignés de ta lumière. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Merci Seigneur Jésus pour ton sang versé à la croix qui nous purifie de tout péché. Nous recevons ton pardon et ta grâce en ce moment. Purifie-nous, façonne-nous à ton image. Maintenant, Seigneur, nous déposons nos vies entre tes mains. Tu connais chaque détail, chaque fardeau, chaque besoin caché au plus profond de nos cœurs. De ma voix, je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors. Je me réveille, car l'Éternel me soutient. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Nous prions pour nos familles, pour nos proches qui ne te connaissent pas encore.
Touche leur cœur, ouvre leurs yeux à ton amour. Nous prions pour nos dirigeants, pour que ta sagesse les guide. Nous prions pour ceux qui souffrent, qui sont malades, seuls ou désespérés. Sois leur consolateur, leur guérisseur, leur force. Père, nous avons besoin de toi chaque heure, chaque minute. Apprends-nous à marcher par l'esprit et non par la chair. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien, tant spirituel que physique. Malgré les tempêtes, malgré les circonstances, nous choisissons de te faire confiance. Nous proclamons que tu es bon et que tes plans pour nous sont des plans de paix et de prospérité. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est notre forteresse. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel, et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit en sa saison, et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Nous te louons non pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Tu es le Alpha et l'Oméga, le commencement et la fin. Tu es notre rocher, notre libérateur, notre prince de paix. Toute la gloire, tout l'honneur et toute la puissance t'appartiennent. Et pour les siècles des siècles. Et maintenant, Seigneur, que ta paix qui surpasse toute intelligence garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Que ta présence nous accompagne à chaque pas que nous ferons. Que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Nous te remettons tout cela dans le nom puissant et précieux de ton Fils, notre Sauveur et Seigneur, Jésus-Christ.